Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni taq shvlv́m Gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 7 ciq kèní 12 ciq vdùng taq vl we mòngkà taqkèní pvlacè nònggùn lushvlv́m wàí. Zā vsvng dvba nò we dv́ng. Wemèpvng Yesu nvng ang koqcv́nrì nø tìnúng kaq svng yv̄rshìá mì. Galile kèní dì ráì we vsvng luksuk í gø ang mèpvng cv̀n bǿà. Vrá angí ring we bv̀nlì wàò we tvrà tá bǿà kvt, Yuda rvgaq kèní gø, Yerusalem wamà kèní gø, Idumia kèní gø, Yordan tìwàng kupa nvng Tiru ó Sidon kèní gø vsvng luksuk nø ang yv́ng svng dì ráì. Vsvng luksuk í ang svng màshvngø̀lv́m rvt kòngshícè tiqgø̀m ang dvpvt tvlú dvgǿalv́m ang koqcv́nrì svng a lòe. Pvwálv́m wani vsvng mvme svng angí dvban bǿà rvtnø dvzǿn zøtnaí zarì í dv́ngte nø ang svng shøp lúnlv́m vnvpshì ráì. Cáng dvchøprì nø ang svng kadvgvp yv̀ng bǿò nìnø wedvgvp ang mv́rdv̀ngø kúnggøpshì nø nà nø Gvray angcè pè èíe wa vkiqe. Inìgø ang kagǿ í we vsvng í shá màdvzv́llv́m angí werì svng mvkv́m kaq dvká mòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng lelúnnøng.